Kiri kurua na nchobi ndegene watho, thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi nionekanite ikirua mono kuthiria nchobi ino, kuria antu mathiite na mbere na kwiyandikithia kenda kuthungira kiri biashara ino. Akiaria munini wa gavana Nyaga Muisraeli umunthi kiri kirabu kimwe ntere cia Kathoana kagita karia maragwatanirite na timu iria igutethereria kurua na nchobi ino augite. Na antu betu bamenye atiri, tutiya kuriria biashara, tutiya kurua na muntu uria urite buria watho ukwenda, tuya kwikisa antu betu bagutwika antu babega, antu bakaumba kwirungamira miciini kwao. Na ni bwiji uma uma, au mbere kwena thina mono. Micii nirambulikaga nontu bwa nchobi ino ndegeni watho. Wamba nwaingiaga mono, mono, mono. Nontu muntu no aiyaga ona itumbi akathi kwendia, kenda ona ja gukunda gikombe. Na number one, ukerwa nwanengeretwe license. Watuika number one, security team ikugwatite maita mairi mathatu ikwira kotini. We are not ready. Tutitayari gukunengera license kairi. Uthi ugisumburaga antu betu na njira. Urikara ugu nwareta ndu nyingi mono, tutapambana, tugakura togu twarurire notorious manufacturer. Joseph Mwangi akiaria kanyani ga kamishna wa Tharaka Nithi arikitie na kuuga bubu. We are going to work together, the national government and the county government, to ensure that all premises that have applied are inspected thoroughly and only those that meet the required standards will be allowed to operate. We will also work together and ensure that they also adhere to all the rules and regulations. Nkiripotera Geto FM kuma Chuka Igamba Ng'ombe, mbitagwa Pamela Mukami wa Muthee.